أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. АллахӀ Дала цхьацца бахьанаш ялсаманехь дойла вай. Вай дуьйцуш дара Ӏумарах лаьцна, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчан асхьабашех веза хиларехь а, шолгӀа хилла волуш волу а, эцу кепара Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа халифа волуш волу Ӏумар ибн Хаттаб вуьйцуш дара вай. Цуьнан дозаллех лаьцна, бусалба динехь Къуръанций, суннатций а, асхьабашна гергахь а цуьнан дозаллаш дуьйцуш дӀадолийнера вай. Иза Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан дозаллашех ду а, цо олуш хилла долуш долу хӀума, цунна хеташ хилла долуш долу хӀума цхьана бакъонца догӀуш хилар. Цунна шена иштта ма хетара, хӀара иштта дича ма дика хир дара аьлла, цо цхьа хьахийна хилла долуш долчу хӀуманна веза а, сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала цо аьлла хилла долуш долу хӀума тӀечӀагӀдеш, Къуръан аяташ дисош дуккха меттигаш баьхкина дела. Цуьнан доьзалхо, цуьнан кӀант волуш волу Ӏабдуллас боху, Делан сахьаби ву хӀара: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла дуьйцу Ибн Ӏумарс: إن الله تعالى جعل الحق على لسان عمر وقلبه. Вайн Элчано, аса Ӏумар ибн Хаттаб хьокъехь аьлла, веза а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала бакъдерг аса Ӏумаран маттахь, цуьнан даг чохь дина аьлла. Бакъдерг, нийсаниг цуьнан маттахь а, цуьнан даг чу диллина АллахӀ Дала аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьахийна иза. Иштта Ибн Ӏумарс боху: ما نزل بالناس أمر قط. Нахана юкъахь цхьа а хӀума Ӏотта ма ца делира хьуна, цхьа а хӀума эцу адамна тӀе ма ца нисделира хьуна, эцу бусалбачу нахана. وقال فيه عمر, Ӏумарс тӀаккха цу хьокъехь хӀара иштта дича ма дика хир дара, я хӀара хӀара ца дича ма дика хир дара аьлла, Ӏумарс и хӀума хьахийча, إلا نزل فيه القرآن على نحو ما قال عمر. Эцу Ӏумарс ма-аллара АллахӀ Дала Къуръан аяташ дисийна бен. Иштта эцу меттигашех цхьа меттиг ю хьуна, дуьххьара и зударий дӀахьулбар хьокъехь долуш долу аяташ дисле хьалха, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла хилла-кх: Делан Элча, хьо волчу бес-бесара нах богӀу, диканиг вогӀу, ледарниг вогӀу, хьайн хӀусамненан, тӀаккха уьш дӀахьулбича ахь аьлла, дӀахьулбича аьлла цхьаболчарна моьттур ду, хӀинца вай санна болуш болу зударий хилла уьш, хӀан-хӀа. Уьш-м дӀахьулбелла хилла, делахь яххьаш, куьйгаш хьа а, ву гайта а ца гойтуш, уьш гучура дӀабахара, къайлабахара, и ду цига лууш дерг. Иштта и олуш хилла Ӏумар ибн Хаттабас Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа АллахӀ Дала аят доссадаллалц Делан Элча ладоьгӀуш ӀатӀийна, цул тӀаьхьа аяташ а дуьссуш, иштта дӀахьулбе аьлла, аяташ дисна. Оцу кеппара вай хьаьжийн цӀахь долчу хенахь ИбрахӀим дӀахӀуттучу меттиг ю олий, цигахь дӀа а хӀоьттина суннат ламаз дар деза ду. Ӏумарс аьлла хилла-кх, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дан дезара хӀоккхахь, ламаз дан меттиг лаца езара хӀоккхахь, ИбрахӀим дӀахӀуттуш хилла меттиг ю хӀара аьлла, цо дуьххьара хьахийначу, цу тӀаьхье Къуръан аят дуссуш: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Аша лацийла, ИбрахӀим дӀахӀуттуш хилла йолчу меттигехь ламаз дойла аша цигахь аьлла, цигахь суннат ламаз дар деза ду-кх, иза дӀахӀоьттинчу меттехь. Цундела иза шолгӀа меттиг ю. Оцу кеппара Бадрангахь, цара гӀазот динчу хенахь Бадрангахь хьалаьцна хилла болуш болу мушрикинаш, 70 хьалаьцна хилла цара, уьш выкуп йина, дуьхьал ахча а даьккхина, дӀабала безий, Ӏумар ибн Хаттабас вукхара дӀабала беза, ахча а доккхуш. Ӏумарс уьш байа беза, вайша дӀакхаьчча, кхана хьуна юха царна дуьхьал тӀом бийр бу бохуш, оцу кеппара уьш царна юкъахь иштта жимма къовсам хиллачу хенахь, къовсам хуьлу-кх цунах. ХӀокхара и дича хӀун дара те боху, вукхара хӀун дича хӀун дара те боху. Ӏумарс уьш байа беза аьлча, АллахӀ Дала Ӏумаран къовла тӀечӀагӀдина, делахь а, АллахӀ Дала пурба делла, уьш Ӏадда битина уьш. Иштта кхин а дуккха меттигаш ю Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла хилла долуш долу къамел тӀечӀагӀдеш, веза а, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала Къуръан чу аяташ дисна. Цул совнах, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, шен къамелехь билгалдаьккхина вайна, АллахӀ Дала нийсаниг шен даг чу тосуш стаг ву иза аьлла, мулхӀам ву иза аьлла. Делан Элчано боху: لقد كان فيمن كان قبلكم من بني إسرائيل Вайл хьалха хилла долуш долу умматаша, Бани Исраилашех, رجال, цхьа къонахой бара-кх, АллахӀ Делан гергара нах бара-кх, يكلمون من غير أن يكونوا أنبياء. АллахӀ Дала, уьш пайхамарш бацара уьш, АллахӀ Дала хӀетте шайна дагчу хӀума тосуш бара уьш аьлла. فإن يكن من أمتي منهم أحد فعمر, нагахь санна шен умматех, оцу къонахойшех, АллахӀ Дала шен нийсаниг дагатосучарах, шен умматех нагахь санна цхьаъ хир волуш валахь, и Ӏумар ма ву аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма доккха дозалла ду иза Ӏумаран. ومن أحسن محاسنه أن إسلامه كان عزا للإسلام وأهله. Иштта оцу Ӏумаран дозаллашех ду хьуна, цо ислам тӀеэцарехь а бусалбачу нахана бусалба дин дӀакхайкхо а, лело а, ламаз дан а царна йоккха паргӀато еана хилар. استجابة من الله لدعاء نبيه. И цо ислам тӀеийцар Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилла долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп даларца. Делан Элчано аьлла хилла-кх: اللهم أعز الإسلام. Я АллахӀ, аьлла Делан Элчано ши куьг хьалаайбина доӀа дина хилла-кх, ахьа хӀара ислам толаде ахьа, بأحب هذين الرجلين إليك. ХӀокху шина къонахчо хьайна дукха везаш хилла волуш верг харжа а харжий, цуьнгахула бусалба дин чӀагӀде ахьа аьлла, шина цӀе яьккхина хилла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг мила ву? Абу ЖахӀил ву, шолгӀаниг мила ву? Ӏумар ибн Хаттаб ву-кх. АллахӀ Дала цаьршинна шена дукха везаш верг харжа а хаьржина, иза Ӏумар ибн Хаттаб хилла. Асхьабаша ма-аллара, цо ислам тӀеэцначул тӀаьхьа вуно йоккха паргӀато еара шайна. Цо ислам тӀеэццалц гуччохь ламазаш дан ца дахьара шаьш, цо ислам тӀеэцначул тӀаьхьа оцу КаӀбанга улле дӀа а долуш, цигахь тӀехь ламазаш дора шаьш, дине кхойкхуш верг дине кхайкхара, оццул паргӀато еара шайна аьлла. Дела реза хуьлийла цунна. Оцу Ӏумаран дозаллашех ду хьуна, и шайтӀа ша а оцу Ӏумар вогӀучу некъахула да ца даьхьаш, оццул цунах озалуш хилар. Ма чӀогӀа ийман хила деза цуьнан, деза, бусалба вежарий. И иблис тӀехь цуьнан хьалха даха ца даьхьаш, оццул цуьнгахь ийман хилар ду иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар ибн Хаттабе аьлла-кх вайн Элчано: «والذي نفسي بيده», ша Делан чӀагӀо ма йо шуна. Ша Делан чӀагӀо ма йо хьуна, «ما لقيك الشيطان قط سالكا فجا», и шайтӀа цкъа хьо воьдучу новкъа хьуна дуьхьал нисделла ма дац хьуна, «إلا سلك فجا غير فجك», хьуна дуьхьал да ца даьхьна, некъ хийцина кхечу агӀор и дӀадахана бен аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул иблис тӀехь кхоьруш, оццул АллахӀ Дала чӀогӀа кхин ийман долуш Делан лай ву иза. Иштта цуьнан дозаллашех ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала вайн Элчанна гӀан гайтина хилла-кх. Ткъа Делан элчанашна, элчанашна, пайхамаршна гина хилла долуш долу гӀенаш вайна санна, вониг, диканиг ган тарло вайна, амма пайхамаршна гайтина хилла долуш долу гӀан иза, оцу АллахӀ Делера вахьйунах цхьа вахьйу ду иза. Делан Элчанна хаийтина гӀенехула гӀан гайтарца сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏумар ибн Хаттаб халиф волчу хенахь бусалбачу нахе, цаьрга йогӀун йолу паргӀато а, тӀаккха церан хила болуш болу аьтто а, церан ницкъ а, оцунна хьокъехь вайн Элчанна гӀан гайтина-кх АллахӀ Дала. Вайн Элчано дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بينما أنا نائم», ша вижина вара, ша вижина а волуш шена гӀан гира. Ша цхьа шен татол уллехь вара ша. Дуккха нах бара хьагбелла тӀе а йохуш, оцу нахана хи мийлош вара ша. Хи доккхуш, оцу чуьра и хи мийлош ша а волуш, «فأتاني أبو بكر», цул тӀаьхьа и нахана хи мийлош волуш ша а волуш, Абу Бакр Сиддикъ тӀе а веара шена, Дела реза хуьлда цунна. «فأخذ الدلو من يدي ليريحني», шегара ведар хьаийцира цо, шега са даӀийтархьама, шегара ведар хьаэцна нахана хи мийлош ву Делан Элча. Шегара ведар хьаэцна нахана тӀаккха Абу Бакра хи мийла волавелира, хи мийладайта волавелира, царна хи малош вара иза. «فنزع ذنوبين وفي نزعي ضعف والله يغفر له». ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабас оцу чуьра, татол чуьра шиъ ведар хи даьккхира. Шиъ ведар хи даьккхира цо, цо хьадоккхучу хенахь ницкъ бацара цуьнгахь, иштта гӀийла йолуш, халла хьадаьккхира цо, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ши ведар хӀун ду? Абу Бакр Сиддикъ шина шарахь халифат латтар ду. Шина шарахь бен ца лаьттина иза. Цул тӀаьхьа иштта жимма кӀадвелла, иштта гӀийла вара иза. «فأتى ابن الخطاب», боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и цуьнгахь и кӀадвелла иза, иштта вуй хууш, Хаттаб кӀант Ӏумарс тӀе а веана, цуьнгара и ведар хьаийцира. Цуьнгара и ведар хьаэцна, «فلم يزل ينزع حتى تولى الناس والحوض يتفجر». Цул тӀаьхьа эцу кхин мел веана хила волуш волчунна Ӏумарс хьадоккхуш хи, дӀамалош хи, хьадоккхуш хи, дӀамалош хи, эццахь мел волуш волниг а ша верриге а хи малийна вузийра боху Ӏумарс. وتأويل الرؤيا. Цундела эцу Делан элчанна Дала гайтина хила долуш долчу эцу гӀенехь, вай ма-аллара, вахьюн ду. Шегахь цхьа а шеко йоцуш бакъдерг ду иза. Цуьнан кхетам хӀун бу те аьлча, Ӏеламнаха боху, Абу Бакр Сиддикъан нисделларг ду цигахь билгалдолуш. Бакъдолуш Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа халифа хӀоттийнера иза. Цул тӀаьхьа и дукха ца лаьттара, хӀунда аьлча Абу Бакр Сиддикъас ши ведар бен ца даьккхина цу чуьра. ТӀаккха жима гӀийла яра цуьнгахь, и гӀийла хилар хӀун дара те аьлча, Абу Бакр Сиддикъа дуьххьара халифа хӀоттийначу хенахь асхьабаш чӀогӀа кӀезиг болуш, Делан элча дӀаваьлла аьлла, дуккха цхьаболу нах а, бусалба дин дуьхьал бевлла, цхьаболнаш шаьш закат лур дац бохуш, жима хало еана, тӀаккха къахьегна дела цо. Эцу замангахь, и кӀезиг хила йолуш йолу замангахь, цаьрца тӀемаш беш Абу Бакр Сиддикъа кхин яккхий а, кхин шахьарш хьаяха, кхечу массо тӀелета, цунна ницкъ ца хилла, я хан ца хилла цунна, хӀунда аьлча чохь болуш болу болх дӀанисбан безаш хилла цунна. Бакъдолушехь дӀакхалхале хьалха Шема, Ӏиракъе эскар кечдина хилла цо, делахь а валар а деана, иштта и болх чекх ца баьлла цунна. Амма Ӏумар ибн Хаттаб веана тӀаккха. И халифа хӀоттийна бусалба наха. فأرسى دعائم العدل, тӀаккха цо бакъонна баххаш дӀахӀиттийна цо. واتسعت الفتوح في زمنه, и волчу замангахь, и халифа волчу хенахь, дуккха шахьарш хьайохуш, дуккха лаьтташ хьадогӀуш, цигахь бусалба дин дӀахӀиттош, и болх бина цо. فأهلك الله بجنوده, цуьнан эскарца АллахӀ Дала хӀаллакдина دولة الفارس المجوسية. Ферис мохк хьабаьккхина цуьнца, инзаре чӀогӀа эскар долуш, чӀогӀа аьтто болуш, кхин онда пачхьалкх хилла иза эцу замангахь, цӀенна Ӏибадат деш хилла бу уьш, амма Ӏумар ибн Хаттаби эскарца АллахӀ Дала хӀаллакбина уьш. Бусалба нахе и меттигаш хьайогӀуш, цигахь бусалба дин дӀахӀоттош. Эцу кеппара насрани йолчу Рум олуш хилла йолу пачхьалкх, цуьнан эскарца АллахӀ Дала хӀаллакйина кхин. Уьш цуьнан эскарца АллахӀ Дала Миср хьаяккхийтина, Миср хӀун ю? Египет пачхьалкх ю. ودخل الناس في دين الله أفواجا, тобанашкахь, динан къаьмнашкахь, и халифа волчу хенахь нах бусалба дине ихна. Иштта маьӀна ду эцу Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гина хилла долуш долчу гӀенан. Эцу Ӏумар ибн Хаттаби дозаллашех ду, цуьнан Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха везаш хилар. Делан элчанна доьзалш цуьнан дукха безаш хилар. Эцарах цхьаъ ду хьуна Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчано эцу Ӏумар ибн Хаттаби йоӀ ялийна хилар. Ӏумар ибн Хаттабс шен йоӀ, хӀусамдацана вала а велла йисинчу хенахь, вай хьалха цкъа дийца а дийцира иза, Абу Бакр Сиддикъе яхийта лиъна цунна иза, хӀунда аьлча и ийман долуш волу дела. Цигахь вайн доккха масал ду, ай бусалба вежарий. Аьтто бара аьлла яхийта ца еза йоӀ дӀа. Хьолада вара аьлла яхийта ца еза дӀа. Онда ву аьлла яхийта ца еза дӀа. Ийман ду аьлла яхийта еза йоӀ дӀа. Къонах ву аьлла яхийта еза. ХӀунда аьлча къонахчуьнгахь, ийман долуш волчуьнгахь бен беркат хир долуш дац. Абу Бакр Сиддикъе шен йоӀ яхийта аьлча, Абу Бакр Сиддикъас жоп ца делла цунна. Цул тӀаьхьа Ӏусмане аьлла цо, цо жоп ца делла цунна, тӀаккха Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано а иштта шега яийта аьлла, иштта ялийна иза, вай дийца а дийцира иза, Хьафсат аьлла йолуш йолу, вай Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнаношех езниг хӀусамнана ю иза, вай бусалбанех вай массеран нана ю иза. Цул тӀаьхьа, цо и ялийначул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъас аьлла цуьнга: «Ӏумар, иштта ахь хьан йоӀ ялий аьлла шега загӀало кховдийначу хенахь, ша хьуна жоп ца делча, новкъа деана ма вацара хьо», аьлла. Ӏумарс элира цуьнга: «Новкъа деана вара ша, ахь иштта къобал ца дича», аьлла. «Ша хьуна жоп ца далар цхьа бахьана дара хьуна, Делан Элчано хьан йоӀ хьахийнера, йисина Ӏаш хила йолуш йолу, иштта ялор ю ша аьлла хьахийнера, шен гина къайле яра цо иза. Аманат дара цо дина, цундела гучудаккха йиш яцара шен, цундела хьоьга иштта ду хьуна аьлла, билгал ца даьккхира ша, Делан Элчано цхьаъ даллалц», аьлла. وأن عمر تزوج أم كلثوم. Эцу кеппара шен йоӀ Делан Элчанга яхийтина цо. Эцу кеппара Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, Абу ТӀалиб кӀант Ӏела а, цуьнан хӀусамнана ФатӀимат, Делан Элчан йоӀ хила йолуш йолу ФатӀимат, цаьршинна доьзалхо ву Умму Кулсум, хӀокхул хьалха хьехамехь вай дийца а дийцира иза. И Умму Кулсум а иштта иза а ялийна цо. Цуьнан тӀаьххьара хила йолуш йолу зуда ю иза. وفرح بذلك الزواج فرحا. Ша эцу Ӏели, эцу ФатӀимати доьзалхо хила йолуш йолу, и шега яийтинчу хенахь, ша и ялийначу хенахь чӀогӀа самукъадуьйлуш хиллера иза. Цо мухӀажиринашца цхьана дийнахь аьллера ша и ялийначунна тӀехь: «ألا تهنئوني», ша декъала ца во аша аьлла. Вукхара элира, дагахь дацара царна иза: «Ай, амирул муъминин, шаьш стенца декъала ван веза хьо?» аьлчи, Ӏумарс аьлла хиллера: «أم كلثوم بنت علي وفاطمة», ша ФатӀимати, Ӏели а йоӀ хила йолуш йолу Умм Кулсум ялаярца, Делан элчан йоӀ хила йолуш йолу ФатӀимати йоӀ ялаярца, оцуьнца декъала во-кх аса ша аьлла. ЧӀогӀа доккха хӀума хеташ хилла цунна, Делан элчан цӀийнах шен гергарло тасаделла. «إني سمعت رسول الله», элира цо, баккъала шена Делан элчано олуш хезна-кх: «كل سبب ونسب», хӀора бахьанаш дӀахедар ма ду. ХӀора гергарлонаш дӀахедар ма ду хьуна, «منقطع يوم القيامة», къематдийнахь уьш дӀахедар ма ду хьуна, «إلا سببي», шен бахьанца хила долуш долу гергарло а, «ونسبي», шен тӀаьхьенца тасаделла хила долуш долу гергарло доцург аьлла, Делан элчано и аьлла, оцу юкъа нисвелла ша, цунах воккхавуьйш ву ша, оцуьнца ша декъала ца во аша аьлла. Шехьаш дуьйцу, ФатӀимате хӀусамаш яго ваханера, хӀун а динарг хиллера, хӀун а, уьш вай тӀаьхьа дуьйцур ду, АллахӀ Дала вайн пурба лахь. И ша дерриш уьш бакъ ца хиларе, царна юкъахь долуш долу гергарло чӀогӀа доккха гергарло хиларе, вежаралла хиларе, цуьнан хьалхе бух охьабуьллуш ду вай, Дала мукъ лахь. И Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзал цуьнан дукха безаш хиларх ду хьуна, Ибн Ӏаббасе, Делан элчан деваша волчу Ӏаббасе а, оцу Ӏумарс аьлла хила долуш долу мика. Цо хӀун аьлла цуьнга? Вай Делора аьлла-кх цо: «Ахь ислам тӀеэцарра, ахь ислам тӀеэцначу хенахь, и шена дукха ма дезнера, шен чӀогӀа воккха ма вира ша. Ахь ислам тӀеэцарра, шен дас, Хаттабас ислам тӀеэцарал дукха дезаш ма ву ша», аьлла. ХӀунда аьлча, элира цо: «أني عرفت أن إسلامك أحب إلى رسول الله من إسلام الخطاب». Шен дас, Хаттабас ислам тӀеэцначул а, Делан элчан деваша, ахь, Ӏаббас, ахь ислам тӀеэцча, Делан элчанна хазахетар долу дела, ахь ислам тӀеэцча, хазахеташ ву ша, шен дега ца эцийтина, хьоьга ислам тӀеоьцуьйтур долуш вара ша аьлла. ХӀунда аьлча, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан там хилчхьана, цуьнан дезарг хилчхьана тоьуш бу-кх уьш, шайн дай хилчий, милаш хилчий бен йоцуш. Оццул Делан элча дукха везаш хилла къонахой уьш бу уьш, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цаьрца царний дӀагулдойла вай. Цундела, فإن حفظ مقام أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанашех шена уггар дукха везаш хила волуш волу элчанна муха боху накъостий лур ма бац, бусалба вежарий. Цхьаболчу галъяьлла хила йолуш оцу тобанаша ма-дийццара, хӀара иштта вари, важа вуьшта вари, и иштта лелаш вари бохуш, АллахӀ Дала шена уггар дукха везаш хила волуш волу шен пайхамарш юкъахь, шен халкъ юкъахь шена уггар дукха везаш, уггар дика къонахой лур ма бу. Эцу кеппара цуьнан хӀусамнана вуьшта бари, вуьшта бари бохуш, лелаш хила болуш болу шиӀаш. АллахӀ Дала шена дукха везаш хила волуш волу элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вон хӀусамнана лур бу аьлла хета шуна? Бакъ дац иза. АллахӀ Дала эцу замангахь бу бохуш болу бу къонахой, церан ойланаш хьовза а йина, цаьрга ислам тӀе а эцийтина, къонахой Делан элчанна улле дӀахӀиттийна ма бу. Эцу замангахь уггар къона, уггар чӀогӀа хила болуш болу зударш юкъахь хила болуш болу шен лайш. И Делан элчан хӀусамнана ма бина сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цуьллу совнаха, бусалба вежарий, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шена реза а хилла, шена улле а баьхна, шена уьш тӀехьа хилчхьана, шена цхьаммо тӀехьара хӀумма Ӏуттур йоций хууш, шен са царна доверить а дина, оццул шена улле баьхна хила болуш болу къонахой. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шуна реза ву шуна бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала: «لقد رضي الله عن المؤمنين», баккъала а, хьоьца байӀа ечу хьоьга хила болуш болу асхьабашна ша реза хилла бохуш, аяташ диссийна, Делан элчано бийцина хила болуш болу къонахой, уьш галбевлла, тӀаккха уьш, тӀаккха царна Ӏиттарш я иза, хуьлийла дац, иза цхьаьна ца догӀу иза. ХӀан-хӀа, и асхьабаш гӀо бара, уьш ямарт бара нагахь санна боху цара. Ткъа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика накъостий харжарехь галваьлла те? Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вон хӀусамнано харжарехь галваьлла те? Цундела шаьш хӀун юьйцу а ца хууш, иблисо оццул галъяьхна и тобанаш ю уьш, Дала Ӏалашдойла вай, цхьана сахьабичунна вон ойла ярхий, вон дош алархий. Цундела асхьабаши, церан лерам бар حق واجب, массо а бусалба стеган тӀехь тӀедоьжна декхар ду-кх иза. Уьш лерар, уьш дукха безар массо а бусалба стагана, зудчунна. فمحبتهم دين وإيمان. И асхьабаш, уьш дукха безар, хӀара вай динах цхьа дакъа ду иза. Вайгахь долуш долу ийманех цхьа ийман ду иза. Нагахь санна и асхьабаш вайна ца безаш, вайгара дин дӀадолуш, вайгара ийман дӀадолуш болх бу иза. وبغضهم كفر ونفاق, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена цуьнан асхьабаш ца безар, иза керстанал ма ду, мунафикъал ма ду иза. Делан Элчано аьлла хьадисаш вай дийца а дийцира. فمن سبهم, царна лийнарг мила валахь, أو طعن فيهم, я цара цхьаъ лелийна хила долуш долу белхашкахь царна Ӏиттар шийриг мила валахь, أو قدح في إيمانهم, я церан ийман гӀийла хилла аьлла, церан ийманан Ӏоттар йинарг мила валахь, أو عدالتهم, я цара цхьаъ лелийна хила долуш долчу хӀумангахь царна нийсо ца йина аьлла, цхьана хӀуманна реза воцург мила валахь, فهو خبيث العقيدة, Ӏакъидат йоьхна ву иза, боьха дог-ойла йолуш ву иза, قبيح السريرة, шен чухула беххелла ву иза. عدو الله ولرسوله وأهله, оцу кеппара Деле, Делан Элчане, бусалбачу нехан мостагӀа ву иза. ولا سيما, къаьсттина, الطعن في الشيخين, къаьсттина Ӏоттар яр шина шайхе, ши шайх олу Абу Бакарх а, Ӏумарх а, Дела реза хуьлда цаьршинна. Оцу кеппара цаьршинна хила йолуш йолу шиъ йоӀ, Ӏаишат Абу Бакар йоӀ ю, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха Хьафсат Ӏумар йоӀ ю, шиъ а Делан Элчан хӀусамнана ю. Оцу шиъ, оцу шина зудчунна, вай наной хила болуш болу цара, царна ца дуьйцуш, церан хьокъехь книгаш йохуш, романаш йохуш санна, оцу кеппара царна тӀехь харцдерш дуьйцуш, дина книгаш йохуш, и книгаш язъеш, уьш ерзош, уьш вайна юккъе ерзо гӀертар бу уьш, уьш шайн болх беш бу уьш, иблис тоба ю иза, жоьжахатин тоба ю иза, цундела вай хӀара дерриге доладар бахьана хӀун ду, кхана Ӏуьйранна уьш вайна юкъа баржахь, царах вай Ӏалашдалийтархьама, цара дуьйцуш хила долуш долу цхьацца, хьо шек воккхуш хила долуш долу хӀумнаш вай билгалдохур ду. Хьан, ванах, иштта ду те иза аьлла шек воккхуш, хьоьгахь Ӏилма ца хилча, оццул а цхьа питане а, цхьа бух боцурш чӀогӀа дуьйцу цара. Цундела вай Ӏалашдала дезаш ду иза балхах. Ӏалашвелла хила волуш волу стаг а, хьалххе дуьйна шен кечвелла хила волуш волу стаг а иза галваккхур вац цхьаммо а. واحذروا من يطعن فيهم أشد الحذر, цундела, бусалба вежарий, и Делан Элчан асхьабаш Ӏиттар ечарах чӀогӀа Ӏалашдолаш. والزموا يا أهل السنة محبة أصحاب نبيكم صلى الله عليه وسلم, ай сунна ахӀл, вай ахӀлу сунна ду. Делан Элчан асхьабаш безар тӀехь латтийла шу, церан дийцарш дуьйцийла аша, церан хаза хила долуш долу гӀиллакхашна тӀаьхьа дозийла шу, цаьргара хаза масал оьцийла аша. وربوا أولادكم على محبتهم وتوقيرهم, шайн доьзалш а и асхьабаш безар тӀехь а кхиабелаш. فإن المرء مع من أحب يوم القيامة, баккъала а, къонах кхана догӀучу къематдийнахь дуьнен чохь шена дукха безачаьрца хир ву иза цигахь, وإن لم يعمل بمثل عملهم, цара йина Ӏамал цо ца йинехь а. Делан Элчано аьлла хила долуш долу дош ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къонах кхана догӀучу къематдийнахь шена дукха безачаьрца хир ву аьлла-кх. Асхьабаш еллара Делан Элча, цара йина Ӏамал ца хилчий аьлчи, цара йина Ӏамал ахь ца йичи, хӀетте а хьайна дукха безачаьрца хир ву хьо аьлла. Цундела вайн Делан Элча дукха веза веза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан асхьабаш вайн дукха безаш, вайн иза кхоччуш барамехь цаьрга масал эца гӀерташ, и церан лерам вай бахь а, кхана догӀучу къематдийнахь а оцу асхьабашца хир ду-кх вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала цаьрца дӀагулдойла вай.